Zeliangrongmei guay, kandih kabam ti khang. Mi kum kandih. Mathang khou aniu tuang chakhwang swmei, Mister Tangkhul community, Meitei community, and